Maka ketika Anda mengunjungi sanak saudara Anda itu, anak ayah Anda atau siapapun itu, ketika Anda mengunjunginya, maka dia akan merasa senang berada di kuburnya. Dia suka ketika Anda mengunjunginya, dia berbahagia sekali dengan kunjungan itu, dan akan timbul alaqah, ada hubungan antara Anda dan mayit itu. Dan ini disebut alaqah ruhiyah, alaqah yang bangsa ruh. Maka ini sangat penting sehingga kita dianjurkan untuk mengunjungi sanak saudara kita yang sudah meninggal itu. غريبك جميعا لأن الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم قال اقرأوا على موتاكم سورة ياسين. Demikian juga ada orang yang membaca Yasin di kuburan itu sangat berfaedah sampai kepada pahalanya kepada mayit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bertemu lagi dalam pembelajaran kita pada ilmu fikih, ilmu tentang agama Islam. Masih bersama kita guru kita Syekh Muhammad Hasan. Mari kita siapkan hati kita buka untuk menerima pelajaran-pelajaran dan hikmah yang akan beliau sampaikan kepada guru kita, Fadilatul Syekh Muhammad Hasan. Fadhil mashkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا انفعنا بما علمتنا ورب علمنا الذي ينفعنا ورب زدنا علما وتقبل منا. بارك الله فيكم. أسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذه الدقائق المباركة أن يجمعنا يوم القيامة إن شاء الله تحت لواء الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأن يجمعنا به في جنة النعيم إن شاء الله. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah membaca puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita mengucapkan barakallahu fikum. Semoga Anda semuanya diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sebagaimana kita berkumpul di pagi ini, berkumpul di masjid ini, mudah-mudahan kelak kita akan dikumpulkan bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa as'alullah an yukrimana jami'an برؤية الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم في الدنيا، نراه في المنام، وإن شاء الله يكرمنا الله برؤيته في اليقظة، وأن يكرمنا الله برؤيته والتمتع بالنظر إليه في الآخرة. Dan mudah-mudahan kita juga diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa melihat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi kita. Dan mudah-mudahan kita juga diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa memandang wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan terjaga. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan dengan nikmat tersebut. Amin. Alhamdulillah, في المرة الماضية انتهينا من دفن الميت وعرفنا كيفية الدفن. طبعا عرفنا أن المسلم يجب غسله وتكفينه ودفنه والصلاة عليه. يستثنى في بعض الحالات الشهيد والسقط. Baik, sebagaimana kita sudah pelajari pada kesempatan yang lalu bahwasanya seseorang apabila meninggal maka ada hal yang harus kita lakukan kepadanya. Di antaranya adalah memandikannya, kemudian mengkafaninya, mensolatinya, dan menguburkannya. Tetapi dalam beberapa keadaan keempat hal ini tidak bisa kita lakukan, semisal terhadap orang yang meninggal dalam keadaan syahid dan juga terhadap bayi yang gugur ketika dia berada dalam kandungan. طبعا الشهيد الذي مات في المعركة مع الكفار، هذا إذا مات رجل ونحن نحارب الكفار في حرب معهم، هذا الرجل الذي مات لا يكفن، وإنما كفنه ملابسه التي عليه ولا يغسل. Maka seorang yang meninggal dalam keadaan syahid, yaitu orang yang berperang melawan orang-orang kafir dan dia meninggal, maka ketika dia meninggal dalam keadaan syahid, orang yang mati syahid ini kemudian tidak dimandikan dan juga tidak dikafani. Dia dikuburkan dengan baju ketika dia meninggal. فإذا نتركه
بهيئته كما هو لا نغسله ولا نصلي عليه وندفنه في التراب، لا نغسله ونتركه بدمائه كما هو، لأن الدماء هذه التي خرجت منه لها رائحة عند الله أقوى من رائحة المسك. Demikian juga kita membiarkan orang yang meninggal dalam keadaan syahid itu, kita biarkan walaupun misalkan dalam di tubuhnya ada bekas luka, ada darah ketika dia meninggal, kita biarkan. Dan juga kita tidak mensalatinya, kita langsung menguburkannya sebagaimana keadaan ketika dia meninggal. Apa hikmahnya? Karena di sisi Allah Subhanahu wa taala, darah yang keluar daripada orang yang syahid ini lebih harum di sisi Allah daripada wangi bunga minyak misik. ولا نصلي عليه لأنه غفر له ذنبه. إذن الذي مات في المعركة مع الكفار لا نصلي عليه صلاة الجنازة لأن ذنبه مغفور. ثانيا لا نغسله وإنما كما هو ويكفن في ملابسه التي عليه. Demikian juga orang yang meninggal dalam keadaan syahid ini tidak kita sholati. Kenapa? Orang yang meninggal dalam keadaan syahid sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga orang yang meninggal dalam keadaan syahid ini tidak kita kafani. Maka kafannya bagi dia adalah baju ketika dia meninggal dan kita kuburkan dalam keadaan memakai baju yang dia pakai terakhir itu. هناك أنواع أخرى للشهيد الذي مات غرقا في البحر، هذا شهيد لكن يغسل ويكفن ونصلي عليه، والذي مات بالحريق بالنار أيضا شهيد لكن يغسل ويكفن ويصلى عليه. Ada orang yang meninggal dan dimasukkan dalam kategori syahid yang lain, semisal orang yang meninggal dalam keadaan tenggelam. Orang yang meninggal dalam keadaan tenggelam ini tetap kita mandikan, tetap kita kafani dan tetap kita sholatkan. Orang yang meninggal dalam keadaan terbakar misalnya, itu juga dinilai syahid, tetap kita mandikan, tetap kita kafani dan tetap kita sholatkan. الذي مات في حادث سيارة، تصادمت سيارة أو تصادم موتوسيكل لسيارة ومات شهيدا لكن أيضا يغسل ويكفن ويصلى عليه. Termasuk juga dalam kategori syahid adalah orang yang meninggal ketika dia tabrakan di jalan raya, baik mengendarai mobil ataupun sepeda motor, itu dimasukkan dalam kategori syahid. Tetapi orang yang meninggal seperti ini tetap kita mandikan, tetap kita kafani dan tetap kita sholati. إذن يستثنى واحد فقط وهو الذي مات في المعركة مع الكفار، هذا لا نصلي عليه لا نغسله ويدفن في ثيابه كما هو. Maka yang menjadi pembeda dalam hal ini adalah orang yang meninggal dalam keadaan syahid di medan perang. Maka orang yang demikian tidak kita mandikan, tidak kita kafani dan tidak kita sholati. نأتي إلى السبت وهو عندما تحمل المرأة بجنين في بطنها، ربما قبل أن يتم هذا الجنين 6 أشهر أو 9 أشهر يموت في بطنها فينزل، فهنا له أحكام وهي 3. Kita akan juga menjelaskan tentang hukum bayi yang gugur. Ada bayi dia belum sampai usia 9 bulan, masih belum sempurna kehamilannya, tapi dia gugur dalam keadaan meninggal. Bagaimana cara kita untuk merawatnya? Maka di sini ada 3 hal yang harus kita ketahui. طيب، امرأة حملت بجنين وبعد شهر أو شهرين نزل هذا الجنين. الحالة الأولى لم تظهر فيه أمارات الحياة وإنما قطعة لحم فقط، لم يظهر فيه أي شيء من أمارات الحياة، فهذا لا يصلى عليه، لا يغسل ويلف في خرقة فقط ويدفن في الأرض. Misalkan ada seorang hamil sebulan 2 bulan kemudian gugur, dan ketika kita lihat tidak ada di bayi yang gugur itu tanda-tanda kehidupan, artinya dia belum kita lihat sebagaimana bayi biasanya, hanya terlihat seperti potongan daripada daging. Maka yang seperti ini caranya adalah kita tidak memandikannya, kita tidak juga mensolatkannya, kita hanya membungkusnya dengan kain itu, langsung kita kuburkan. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية أيضا عندما نزل من بطن أمه لم تظهر فيه أمارات الحياة، يعني لم يخرج له صوت، لم يتنفس، ولكن نزل مخلوقا له يدين، له
في هذه الحالة يكفن فقط ويدفن ولا نصلي عليه. Misalkan juga apabila ada bayi yang gugur tetapi dia sudah berbentuk seperti manusia, ada tangannya, kakinya dan sempurna bentuknya, tapi dia ketika keluar tidak menunjukkan tanda-tanda kehidupan. Bayi yang seperti ini kita hanya mengkafaninya saja dan langsung kita gugurkan. الحالة الثالثة ظهرت فيه أمارات الحياة عندما نزل من بطن أمه خرج له صراخ صوت أو خرج له نفس أو تحركت يده ونزل ميتا. في هذه الحالة حكمه حكم الكبير، نغسله ونكفنه ونصلي عليه. Adapun keadaan yang ketiga adalah ada bayi gugur sudah menunjukkan tanda-tanda kehidupan, dia bernafas ataupun dia sudah menangis ataupun ada gerakan dari tangannya, maka bayi yang seperti ini hukumnya adalah seperti orang dewasa, maka kita memandikannya, kita mengkafaninya dan kita mensolatinya. إذن هذه اسمها أحكام السقط، يعني الجنين الذي نزل من بطن أمه قبل تمامه. Maka yang saya jelaskan tiga hal tadi adalah hukum-hukum mengenai bayi yang gugur, yaitu bayi yang belum sempat sempurna meninggal gugur dari kandungan ibunya. نكرر الحالات مرة أخرى. أولا ظهرت فيه أمارات الحياة، نزل هذا الجنين من بطن أمه وله نفس أو تحركت يده أو له صوت ثم مات. في هذه الحالة حكمه حكم الكبير. أولا نغسله ونكفنه ونصلي عليه ويدفن. Kita ulangi lagi, jadi apabila yang gugur itu bayi yang kemudian sudah ada tanda-tanda kehidupan, dia sudah menangis, dia sudah bergerak, sudah bernafas, maka hukum bayi yang meninggal gugur dalam keadaan seperti ini hukumnya seperti orang dewasa, kita wajib mengkafaninya, memandikannya dan juga mensolatinya. الحالة الثانية لم تظهر منه عندما نزل من بطن أمه، لم يظهر شيء، لم يخرج صوتا ولا نفس ولا حرك يده، يعني مات في بطن أمه ثم نزل، لكن فيه آثار الخلقة، له يدين ورجلين ورأس، لكن لم تظهر منه أمارات الحياة. في هذه الحالة لا نصلي عليه، ما في صلاة عليه، وإنما فقط نكفنه ونغسله وندفنه فقط. Yang kedua, ada bayi meninggal di dalam perut ibunya. Ketika keluar sudah meninggal, artinya tidak ada suara, tidak ada gerakan, keluar gugur dalam keadaan meninggal. Maka bayi yang seperti ini kita hanya mengkafaninya saja dan tanpa disolati langsung kita gugurkan. الحالة الأخيرة نزل قطعة لحم فقط، لم يظهر فيه لا رأس ولا يدين ولا شيء. في هذه الحالة يؤخذ من هذه قطعة اللحم ثم تلف في خرقة وتدفن، لا يوجد صلاة عليها ولا يوجد غسل ولا شيء. Yang kedua tadi itu sudah tampak ya. Kalau yang kedua tadi yang kita bungkus kafan tanpa disolati sudah tampak seperti manusia, ada tangannya, ada kepalanya, ada kakinya gitu. Adapun apabila yang gugur itu tidak ada tanda-tanda kehidupan dan juga hanya berupa potongan daging begitu, maka itu hanya kita bungkus dengan kain dan langsung kita gugurkan. نأتي إلى الآداب التي بعد دفن الميت. هناك آداب. أولا يجوز البكاء على الميت، لكن يحرم النوح عليه، يعني إخراج الصوت المرتفع، النياحة، ويحرم لطم الخدود، هذا حرام، ويحرم شق الثياب. Ada beberapa adab ketika kita sudah selesai merawat mayit, selesai memandikannya, selesai mengkafaninya, boleh kita menangis apabila yang meninggal orang yang kita cintai, orang yang dekat dengan kita, kerabat kita, keluarga kita, boleh menangis. Tapi yang tidak boleh adalah mengeluarkan suara yang tinggi, nyaring, berteriak-teriak, itu tidak boleh. Ataupun sebagian orang mungkin merobek-robek bajunya, itu juga tidak boleh. Ataupun sebagian orang menampar-nampar wajahnya, itu tidak boleh. أيضا أهل الميت من السنة أن نعزيهم ونواسيهم 3 أيام فقط بعد موت الميت، أما أكثر من بعد 3 أيام فهذا هو مكروه. Dalam hukum fikih sebenarnya kita hanya dianjurkan untuk takziah itu selama 3 hari, Maka sebagian ulama menganggap kalau lebih dari 3 hari takziah itu makruh. Tapi kondisi di Indonesia mungkin berbeda dengan hukum yang ada di sini.
نأتي إلى حكم آخر. مثلا نسأل الله العفو والعافية مات جماعة من الناس، فهنا قال العلماء يحرم أن يدفن 2 أو أكثر في قبر واحد، وإنما لا بد أن يكون كل ميت في قبره بمفرده. Semisal ada kasus yang meninggal itu sejumlah orang yang sangat banyak, maka ulama mengatakan tidak boleh misalkan orang yang meninggal ini dikuburkan misalkan 2 orang dalam satu kuburan, maka harus setiap orang itu mempunyai kuburan masing-masing. فإذا يحرم أن ندفن 2 مع بعض، وإنما لابد أن يكون كل واحد في قبره. جاء الضرورة ولا يوجد أماكن لدفن الناس، ضرورة قصوى، ضرورة لا نجد مقابر لأن أعداد الموتى كثير، فهنا عند الضرورة يجوز أن يدفن 2 في قبر واحد. Tetapi keadaan ini apabila memang tidak memungkinkan, sangat darurat, terjadi tsunami, terjadi bencana begitu ya, sehingga tidak memungkinkan untuk dikuburkan satu mayit dalam satu tempat, boleh dikuburkan secara jamaah. Biasanya terlihat di bulldozer begitu dan ditata, itu tidak apa-apa walaupun sudah sangat-sangat darurat. أيضا لا يجوز أن يدفن الرجال مع النساء، يعني أن تكون هناك مقبرة للرجال وهناك مقبرة للنساء. Demikian juga tidak boleh ada kemudian percampuran antara kuburan laki-laki dan perempuan. Seharusnya memang ada yang khusus laki-laki, ada yang khusus perempuan. لكن لو دفن رجل أو امرأة مع المحارم أقاربه، دفن رجل مع عمته أو خالته أو مع زوجته، هنا يجوز لا بأس، لكن مع النساء الأجنبيات لا يجوز. Adapun apabila laki-laki dan perempuan itu adalah mahram, misalkan seseorang dengan bibinya, seseorang dengan ibunya, dengan saudaranya, kuburannya dekat, itu tidak apa-apa. Itu tidak boleh apabila ada orang laki-laki dikuburkan dekat dengan orang ajnabi, orang yang asing bagi dia. يستحب من له عزيز كأب أو أخ إذا تلا القرآن الكريم أن يهدي له ثواب هذا القرآن الكريم فيصل إليه. Maka apabila ada saudara kita, misalkan ayah kita, kerabat kita meninggal, apabila kita membaca Al-Quran, kita hadiahkan pahala bacaan Quran kita, yasin kita itu kepada orang yang meninggal daripada sanak saudara kita. Insya Allah apa yang kita hadiahkan itu akan sampai kepada mayit. كذلك الدعاء له للأقارب الأموات ولكل من مات له تدعو له هذا الدعاء. رأيتم الإنسان الذي يغرق في البحر ويأتي من ينقذه في آخر لحظة، الدعاء يفعل هكذا بأقاربك الأموات. فعندما ترفع يديك وتقول لهم اللهم اغفر لهم، اللهم ارحمهم، اللهم تجاوز عنهم، هم ينتظرون هذه الدعوة بفارغ الصبر. Demikian juga disunnahkan bagi kita untuk mendoakan daripada keluarga kita yang meninggal. Kita doakan untuk maghfirah baginya, Allah maghfir lahu dan selanjutnya. Ini diibaratkan seseorang yang kita doakan dalam ketika dia sudah meninggal ini. Ada orang yang tenggelam di air, di laut, saat dia sudah mau tenggelam, di saat-saat terakhir dia mau tenggelam, kita tolong dia. Maka doa kita kepada mayit itu seperti itu, seakan-akan dia sudah mau tenggelam, dengan doa kita itu kita angkat dia. كذلك عندما تهدي لهم صدقة، صلاة على النبي، تسبيح، كل هذا عندما يصل ثوابه إلى الميت يفرح فرحا شديدا. Demikian juga semua pahala-pahala zikir, kita baca sholawat, kita baca tasbih, kita hadiahkan kepada mayit, maka itu akan sampai, dan mayit ketika mendapatkan pahala, mendapatkan hadiah seperti itu, dia akan sangat gembira di kuburnya. كذلك من إذا كان لنا أموات يستحب أن نديم وأن نداوم على الزيارة له. أبي مثلا توفي، في كل أسبوع أذهب إلى زيارته كأنه كان حيا بيننا، فأصله وأصل الأرحام بهذه الزيارة هو ينتظرها وهو يشعر بك عندما تذهب إليه. Demikian juga disunnahkan apabila ada keluarga kita yang meninggal, kita menziarahinya dengan istiqomah. Misalkan begini, ayahnya meninggal,
ada seorang ayahnya meninggal, maka dia mengunjunginya setiap minggu, misalkan hari Jumat mengunjunginya, dan kunjungan ini seakan-akan ketika hidup, dan mayit itu merasa ketika ada saudaranya atau ahlinya yang mengunjunginya, maka kita harus menziarahi sanak saudara kita, ayah kita, siapapun itu, kita menziarahi seakan-akan dia masih hidup, kita doakan dia ketika kita sampai di kuburnya. فعندما تذهب لزيارته وهو في قبره يستأنس بك، يفرح ويحب أن تطيل مدة الجلوس معه. فمن هنا نرجو أن يكون هناك رابطة بينك وبين من لك من الأموات، رابطة روحية عندما تذهب إلى قبره. Maka ketika Anda mengunjungi sanak saudara Anda itu, ayah Anda atau siapapun itu, ketika Anda mengunjunginya, maka dia akan merasa senang berada di kuburnya. Dia suka ketika Anda mengunjunginya, dia berbahagia sekali dengan kunjungan itu, dan akan timbul alaqah, ada hubungan antara Anda dan mayit itu. Dan ini disebut alaqah ruhiyah, alaqah yang bangsa ruh. Maka ini sangat penting sehingga kita dianjurkan untuk mengunjungi sanak saudara kita yang sudah meninggal itu. دائما ما نقرأ سورة ياسين ونهب ثوابها للأموات، وأنت عنده وعلى مقبرته تقرأ سورة ياسين وتهب ثوابها له ولأهل المقابر جميعا ولأقاربك جميعا، لأن الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم قال اقرأوا على موتاكم سورة ياسين. Demikian juga ada orang yang membaca Yasin di kuburan itu sangat berfaedah sampai kepada pahalanya kepada mayit. Maka kita hadiahkan doa surah Yasin itu kepada saudara kita dan juga kepada ahli kubur yang ada di situ. Maka mereka akan senang sekali dengan hadiah surah Yasin yang kita hadiahkan kepada mereka. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحسن لنا الختام وأن يكرمنا بزيارات الصالحين وبالجلوس بين أيديهم، اللهم آمين. Mudah-mudahan kita semua meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita juga diberikan rezeki oleh Allah untuk mencintai kaum salihin, untuk selalu berziarah kepada salihin. Amin. Allahumma amin. Silakan kalau ada yang ditanyakan dari penjelasan tadi, saya berikan kesempatan. Ya, silakan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di antara hadiah yang paling diharapkan oleh mayit itu kira-kira apa, Ustaz? Jadi di samping mungkin doa, bacaan Quran, ataupun mungkin kita sedekah untuk membuat masjid dan lain-lain. Itu yang paling diharapkan oleh mereka para ahli kubur itu kira-kira yang paling istimewa yang mana? Terima kasih. Terima kasih. Yani السؤال الأول ما أنواع الهدية للميت الذي يحبه كثيرا؟ مثلا هنا في إندونيسيا العادة مثلا نقرأ ياسين، نعم، ونعطي الطعام هدية ثوابها للميت، مثلا نبني مسجد هدية للمسجد. وما هي الشيء الذي يفرحه الميت كثيرا، الهدية الذي يؤتي لنا للميت؟ الصدقة هذه يعني لها سر عظيم، ولذلك أهل المعاصي في يوم القيامة أو عندما يأتي ملك الموت يقول يعني ربي أرجعني لكي أتصدق. الصدقة هذه يا إخوان لها فوائد عظيمة جدا، فعندما تتصدق بصدقة للميت إن شاء الله يصل ثوابها، هذه يعني ترفع عنه ما فيه من إن كان تعب أو غيره أو ترفع درجاته. طبعا الصدقة أنواعها كثير، الذكر صدقة عليه، تلاوة القرآن، إطعام الطعام، الحج عنه، العمرة عنه، بناء المسجد عنه، زيارة بناء المسجد عنه، كل الأعمال الصالحة تدخل في الصدقة إلى الميت. Maka disebutkan bahwasanya yang paling membahagiakan mayit itu adalah sedekah, karena disebutkan bahwasanya orang-orang yang meninggal itu keinginan terbesarnya adalah ya Allah hidupkanlah aku ke dunia dan aku akan bersedekah. Maka sedekah inilah yang kemudian paling diharapkan oleh mayit, dan sedekah ini macamnya banyak sekali. Zikir itu adalah sedekah,
kemudian kita mengumrahkan mayit itu adalah sedekah, kita menghajikan mayit itu adalah sedekah, bacaan Al-Quran itu adalah sedekah, kemudian juga memberikan makan kita hadiahkan kepada mayit itu adalah sedekah, membangun masjid kita hadiahkan untuk mayit itu juga adalah sedekah. Jadi banyak sekali sedekah. Ada lagi? Waalaikumsalam. Kalau menghajikan yang meninggal atau umrohkan, bagaimana? Apakah sampai? Yani nurid الشرح لكيفية هل وصل الثواب لمن مات ويحج عنه أهله. نعم هذه مسألة مهمة جدا. بالنسبة في الحج متى يجب علينا الحج؟ إذا توفرت الاستطاعة يعني توفر المال، أمن الطريق، توفرت الراحلة التي ستسافر بها. فإذا توفرت هذه الأشياء وجب الحج. توفر المال الذي تنفقه للحج ولأهل بيتك، توفرت الراحلة التي تسافر بها، الاستطاعة يعني عندك قدرة بدنية أن تحج، هذه الثلاثة. فإذا توفرت أصبح الحج واجبا، لم تتوفر لم يجب الحج. Untuk haji memang ada syarat ya, syaratnya haji itu ada minimal ada 3 yang harus dia penuhi ketika seseorang diwajibkan untuk haji. Yang pertama adalah dia mempunyai harta untuk dia tinggalkan bagi keluarganya ketika dia berhaji. Yang kedua adalah dia mempunyai ongkos untuk pergian, dan juga yang nomor 3 adalah dia mampu untuk melaksanakan ibadah haji, artinya badannya dalam keadaan sehat. Ini adalah syarat seseorang kemudian wajib untuk bisa melaksanakan haji. توفرت هذه الأشياء ولم يحج ثم مات، هنا أحد من أقاربه يكون حج عن نفسه أولا يحج عنه، أو أي أحد من الناس يتبرع ويحج عنه من تركته. Maka apabila orang sudah mempunyai 3 hal ini, sudah mampu dari hal biaya, ongkos, kemudian badannya sehat, tapi kemudian dia meninggal belum haji, maka dia kemudian boleh dihajikan oleh keluarganya menggunakan tarikah, yaitu sisa harta yang dia tinggalkan, yaitu dari warisannya itu. Kenapa? Karena orang ini sebenarnya sudah wajib haji, tetapi tidak kemudian berangkat haji, maka boleh dia dihajikan oleh keluarganya ataupun orang yang kemudian kita bayar untuk menghajikan orang ini, orang yang meninggal ini. طيب لم تتوفر الاستطاعة ومات وكان في نيته أن يحج، كتب الله له ثواب الحج كأنه حج وكأنه أنفق وحجة مقبولة، لأنه لم يستطيع، لم يتوفر له المال، لم تتيسر له الأمور والسبل ولم يحج ومات، كتب الله له الحج فضلا منه ورحمة بنيته الصادقة. Adapun orang yang kemudian punya niat untuk melaksanakan haji, dia ingin sekali untuk haji, tapi dia tidak mampu secara finansial, uangnya nggak ada, hartanya nggak ada, sudah misalkan sudah udzur, sudah dalam keadaan sepuh dan lain-lain, maka orang yang belum sempat melaksanakan haji ini dan dia tidak mencukupi syaratnya dan dia meninggal, maka orang yang seperti ini dengan barokah niat dia ingin haji itu, maka akan diberikan pahala seperti orang yang sudah berhaji karena barokah daripada niat. طيب لو أنا ذهبت إلى العمرة ويسر الله لي العمرة تكون في ساعتين، يعني الطواف والسعي والإحرام والحلق والتقصير ساعتين، انتهيت من العمرة لنفسي، أردت أن أفعل عمرة أخرى لأبي أو لأمي وأهل ثوابها لأمي ولأبي، لا بأس. بعد فعلت عمرة لأمي أريد أن أفعل لأخي، لا بأس، لأختي لا بأس. Adapun umrah ini sangat cepat. Umrah ini 2 jam selesai, karena umrah ini hanya tawaf 7 kali di Ka'bah, kemudian sa'i 7 kali, kemudian tahallul. Maka ini sudah selesai melaksanakan proses umrah. Hanya selesai dalam 2 jam. Biasanya selesai dalam 2 jam. Apabila sudah selesai kita umrah untuk diri kita sendiri, kemudian kita ingin umrah untuk saudara kita yang meninggal, untuk bapak kita yang sudah meninggal misalkan, maka ini sangat boleh. Karena umrah ini prosesnya hanya sekitar 2 jam. لكن إذا أردت أن أحج عن أحد
لابد أن أكون حججت عن نفسي أولا فعلت الفرض عن نفسي أولا ثم في العام الذي بعده أحج عن أبي أو أن أحج عن أمي. والحج في العام لا يقع إلا عن فرد واحد فقط، لا يمكن أن أفعل الحج بأكثر من واحد. Adapun haji ini hanya boleh dilakukan setahun sekali. Artinya orang yang ingin menghajikan orang lain maka dia harus berhaji terlebih dahulu di tahun ini. Maka boleh dia menghajikan orang lain misalkan tahun depan, karena haji itu hanya 1 tahun 1 kali. Berbeda dengan umrah yang boleh dilaksanakan berulang-ulang yang hanya selesai dalam 2 jam tadi. وإذا كان الإنسان غنيا صاحب مال قال العلماء الأفضل في كل 5 أعوام أن يتابع الحج والعمرة دائما. Kata ulama, apabila kita ini termasuk orang yang diberikan keluasan rezeki oleh Allah, punya rezeki, ulama mengatakan apa? Orang yang punya keluasan rezeki ini disunnahkan bagi dia untuk kemudian setiap 5 tahun sekali untuk pergi berangkat haji ataupun umrah. Jadi andaikan dia punya keluasan rezeki, setiap 5 tahun sekali dia berangkat haji ataupun umrah. Nah, ada lagi? اللهم لك الحمد من سماواتك ومن ارضك وسمع عرشك ومن رحمتك. اللهم صل على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا